Изьва районса Чика грездын олысьяс кӧсйӧны дорйыны ассьыныс культура керканысӧ. Районса чинаяс шуисны тупкыны сійӧс. Гожӧмнас на администрацияын зільысьяс та серти аддзысьлісны грездын олысьяскӧд. Мыйла тадзи кӧсйӧны вӧчны, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Ӧти судта пу керка, сиктсаяслӧн радейтана места. Тані эм аканьяслӧн театр, нуӧдлӧны концертъяс, гажӧдчан акцияяс. А стрӧйбаыслы матӧ 50 во нин, ёна важмӧма. Но олысьяслы быть тані чукӧртчыны, мӧд местаыс абу. Менӧ важӧн та ставыс миян вӧлі, ветлін челядьыс развивайтчӧны, налӧн асланыс войлӧны, ӧні даже кутны челядьсӧ оз ков, сэтчӧ велӧдӧмаӧсь, мый на ортӧ пуксьӧны, телефонӧн некытчӧ даже оз и зэпит овлыны. А сэтӧн кӧть интерес клубаныс ветлыны, мыйкӧ, кӧть тэ шашкиӧн ворсасны, кӧть тэ кружокъяс кутшӧмкӧ, тэ, нучка гожӧмбыд миян вӧліны, вотлісны, волісны, поделкаяс кераласны, налы интересно, яскостӧныс общайтчӧны сэтӧн даже да. Таво стрӧйбасӧ туялісны, шуисны аварийнӧйӧн. Ремонт вӧчны оз нин позь, та вӧсна шуисны клубсӧ тупкыны. Ме думайта, мый миян клубыс зэв колӧ. И челядьяслы петавлыны клубӧ, и пӧрысьяслы волыны клубӧ, и молодёжыс кор волӧны бокысь, налы тоже окота аслыныс клубаныс лэччылны танцы вылӧ. Клубным кӧ оз ло, и интересыс йӧзыслӧн тоже оз и ло даже и мукӧддырйиыс локны асланыс роднӧй местаясаныс. 2016-ӧд воын тані вӧчлісны ремонт, вежисны шонтан система. Сиктсаяс ӧні оз гӧгӧрвоны, мый водзӧ эз дзоньтавны стрӧйбасӧ, а эновтісны. Тадзи олысьяс колисны культура керкатӧг. Ковмас ветлыны кружок-концертъяс вылӧ орчча грездӧ, 3 километр ылнаын. Но машинаыс эм лыдаяслӧн. Аслам челядьӧ рӧдитчисны и быдмӧны тан. Дзолясянь ветлӧ выступайтны асланым клубӧ, участвуйтны быдлаын, ветлі мероприятиеяс вылӧ. Аслам челядьӧ сідзжӧ посещайтӧны кружокъяс, мероприятиеяссӧ посещайтӧны, выступайтны ветлӧны. Ми противӧсь, медлӧн сиптасны миян чунӧн клубсӧ. Кӧть и миян деревняыс дзоля, но культурнӧй учреждение всё равно колӧ. Клуб официальнӧя тупкысяс локтан вося февральын. Та бӧрын 200 олысь колясны культуратӧг. Тадз шуасьӧны сиктсаяс, но эскӧны, мый кутшӧмкӧ петан туй чинаяс век жӧ аддзасны. Коми край.